Ya iroroge dedemi ave gerai rami. Pau hahau dede andre moroi ke lobalangi. Sabele moroi bagerai rani hafefu. Bah ke keriso Yesu. Kalau mangande. Mahonoge dede ma baba aha ke dede me lobalangi. Menosondra aga fenau banomome. Baba malua fasu mangeta badime andre ni amonie. Ba matetena wa yauge cisoba gota luama. Yauge jamahuwe ya aga. Mendua mana meu masiga marongo daromalima. Yauge gei johede khema. Pahanda aga bagi hehau ni amonia. Khema wa ahono dede. Ba amualaga khema dede satua-tua. Baba ne mau tarmalima andre sitobali uraka wa aurima. Pada Yesu no mangandega ya duhu. So, moliha. Irama ina kalikusa nyomasia ba juai na Yesu Kristo. Ba jimasade wan bawa silima $2,000 arumali walani sedena te parmong kada yendongaga baja sagara ben kapel bahegai baja sapua PGI moroi bazura gama bulan siboho halewe zinenge pajasiwa ngapua sitel ngapulaane irugi belatan. Kisah Rasul pasal 9 ayat 36 sampai ayatnya yang ke-43. Tau baso keda imane taro mali lobalani. Baso bayofe ni fahal ira alame tabita doinia. Doreka bali Yunani. Nala ali sino fahena buah-buah sisehi baoya ibere ameela bazinumana. Bato bali meluoda bamufo iya bamate. Balafemondi iya balabee bambatee bajisagoto. Pameno ahate bayofe lidah ande. Pameno larongo irani fahal so pada betero. Bala fatenge khania ni hadarua sangan khania. Boy arage we amoi khania. We amoi khema. Mamau so betero mui abora. Pameirugi bala ohe iya bajisagoto. Bala unrasi ia fefula sambanua mege ege ira. Bala rumah khanian muka ande abelebe ni fajehi doreka ande mesohia khera. Pai fufana ira bayar fefetero. Ibala ini tozalo mangane. Baibalio ia baboto jimate ande imane. Pauso tabita. Bai fehaga ia bami ila betero bamudadao ia. Bai oro khania dan i fazizio. Bahumede ia bani amonia babalasam banua ande bai oroma khera. No auri. Bametero babanua fefu, babanua yofe fefu, baatoja mandi khezoai. Baarame tero bayofe, tome zimoni tuka guli jago. Simane daroman walang sinon tabaso tarongo, baso hahau tede. So erenusi basa malua ya iya. Amin. Wawaina amaina fefu salam. Yahobu. Yahobu. Ya memang 5 menit berarti kalian dua bah.
jam tangan Pak Rojida, tentu saya Mufano Ginoto alo biba abul tapi berme banomo walani sanuno walani basa mundomo kalau walani adu dederu wa mohula ke hani amoni baka badodo amin ira amaina nyo masia mumbe ete mahada ba di sambua ben kape darumali ade mahe pa abel so aya da zanusu sekali itu pa abel so aya da zanusu bahasa Indonesia kuasa Tuhan yang membangkitkan mege tarono ba pasu si fefena anu sugi si mate gel tarono si ba pasu si dua anu sugi si mate gel babong baso berluhur gei panusugi si mati. Berarti lena fasala dengan liturgi keda masih liturgi remoso Yesus. Irama ina no masih bakajo Yesus Kristus. So ilustrasi beretan irono-rono sama misionaris melayani bagi sebuah jemaat. Bagi jemaat andre atau si bayi. Ramatua ira alawe, iraulo si bohong ibua. Jemane kota mana andre korem dagoy. Ya, bayi misokekale sogoy lanjut usia tuh si bayi. Memang ibadah misionaris andre tentu lagu itu dulu enak itu benar keriso panah yandre mua ira bakajo ayah tumbuh ira mua bapa mati ba sobo batede sana baba nunul balan tapi rumahnya merugi pada pendeta daa kecewa si bayi hana ira maina na ero hari Minggu lu na agak puji muy bagus hal na ero sekolah mananda le na humulu dadera ha beberapa mana haji terteruk dede muy di mana-mana bisa cara buka uniran ada berhana sito era ba banuane nalawa soji mate satua irauno si bihasa aruru ira amor apalagi saya nalawa suhada ya soni lagu makeno sekte be me sonda aga bapelainan be nalawa hada ade na so ira bere pakai apa ini tingkatan kedudukan raba nahia hadaran jadi berlomba-lomba ira untuk menunjukkan bagaimana mereka bisa dipuji, bagaimana mereka itu diakui. Tapi giliran matalawa ibadah pemberangkatan jenazah, waduh, awali mangaira sogila ohe sogila abada bawu fanus sae han mawali hata ibadah tengah kurang gak kejimate ada bakal keluarga ulu negesi mane bapak nuado mane misionaris dah nama ibu suci mati iba atus peila na suci mati iba hulus peila hana ina lawa iba gereja lama ke terong amane gina soji fauli wa berlomba-lomba na sojo watu pokoknya rame-rame iwana simane da ulang suracara ibe pengumuman iwada nomirono soji mate
Karena taji mati. Iwa soji mate. Kita walhera kina soji mate la oi bagereja. Lawai kaso. Bagereja mo ita pamagiaya. Rama ina. Minula rono soji mate. Larui berhalwera. Larui bergoreruara. Si dinas mea. Iroi dinas mea wa moiwea. Apa magi si mate. Malabehasi fona. Ila bapa pendeta, misionaris da nu afoi gareja atau si baira mi iba ka di dunia. Inai hana na iru soji mate ba atau si baira. Ya da fatwa tafalu ibadah. Abegino to pamaigi hana ta si mate. Moifuna satu-satu lagi mina tabega melada mela khusus moifuna. Ba ero la faigi hasibaka. Walaman. La faigi su. Iruki amali. Hanatani jirara sikala baka ila bapai. Sikala rasa musa. Anda mege ero la faigi bingung. Baru tentu mena la faigi anak taji mate baka ada joroma. Lona rupanya papa misionaris dah bahasi mai be kaca. Jadi bakaca kan lebih bini jika lada. Irugi la faigi. Anak taji mate. Apa sih kalagu supak. Mawali abena yuwa bapa misionaris. No mijira hana taji mate. Omalafai gina bera. Nama yuwa ada ojira jimate. Sofu dia ada ojira jimate. Sekali tahu sofu no mijira jimate. Hana taji mate. Abena lawa. Mumege. Ya bapak pendeta hana megege. Abena maila. Ya gaji mate. Bersama saya ya oto jimate. Yo hana bawa ya gaji mate. Yo ya ojo Roma baka bahasia. Elisa. Ya iya. Ya oto ya aga jimate. Dosa si bapa pendeta megen. Sawakel menoi rasa demi burasoi. Wah ternyata ya ini. Pa ke ya oto mamoi dawai kibak. Ya oto jimate. Irama ina. Nenau ilan amadama wasi wajah majino tenu maino ba jemaat. Hosiana ini sonekan. Memang Bapak Aso Yohanes nama abina keluar potensi sama jinote suara lagu yang luar biasa ya sinu nerahe maino luar biasa sudah senda pakadelada tena atodola telada go isoda irugi lawagane batelo mai sanuru lepa lepane omo sila hadoi refa. Jadi na itu tertera nai sesuai fanolo muata pembaloi abarata ya mai parunas. Iramai na masih bekerja di Kristo. Kuasa Tuhan yang membangkitkan. Natawag ya ita si soma ke hadiah no matedo. Sekali tu, na usofu kada yada hadia no gay matedo. Pasti dah manemada. Noa. Hamega iramaina. Melona sa iohe ita Yesu bahaga. Melona sa aboto badadada. Hani haita. Melona sa aboto badadada. Hadia gelwa hama urigu.
melena samo to badada hai ga moroi dau ba hai ga gumai no mati kita tapi mana masuk ita bapa auri ade bermato bali ta gereja yang keboni ba Yohanes sampai nataro apa arti gereja eklesia persekutuan orang percaya yang dipanggil dari kegelapan menuju dalam terang. Angomuloan ni hasifatu udara ke Yesus sinote kau ni moroi bapa au gemi-gemi moroi baca kegelapan idoro bahaga ya iya bahunia Yesus Kristus. Tarumali lualan ini mau ke damai tarai pembaso pertama kedua si manesi beruku ada manoni fatunonia fi mau moroi bazimati. Pamukiru gimana atau niha? Wih, hana bapak pendeta batu bayi orifiji mati. Hana ibu presis batu bayi orifiji mati. Doro ijo Elisa, doro ijo Metero, doro ijo Yesus. Tolai orifiji mati. Kira ama ina. Jofana uwa ta'akui fa'abelu walan. Andi nyonya batema miki. Tena fa'abelu niha. Bafa abelu walan niha deh. Ia mualagu baja musana. Teta tuno dania tawa mau orifi beji mati. Padahal lu nak pernah. Mata osui mau susugi beji mati. Padahal lu nak pernah. Tapi hadiah ini susugi dan moroi baji mati. Hadiah ini fe mau soda moroi baka balewatu. Ya iya. Niha sinona sa abe etode bakalobalan. Niha sinona sa le omasi fabe bakalobalan. Andeni susugi. Kira ama ina ber terabe mau sodae moroi babe mau so simane babe mau so doreka megeno simane babe mau so nono lakambano megeno terabe mau sodae hana niwa onia nata baso bajina no bado de mai wa khoda mai no mau so jamaile se wa khoda bano mai mufaigi banua lo walangi ada. Ini sesuatu yang sangat luar biasa dengan hubungan kedatangan Yesus. Bahwa mamate ita menaa masuk ita babalefa abele. Noso ita bare lifi bare hukul malani lefulita fa amati. Tapi hadiah ni wania. Mama usuhu da jama eleo ando ya Yesus ni turut-turuta. Ba mama ya mana bapan wania. Hai kapan wania. Tena ba Yerusalem, tena ba Yudea. Wa ai ba jemaat Yohanes sodoi lingkungan Yerusalem. Ya, sodoi Galatia, so Nazareta. Tapi tentu itu hanya sebuah panggilan persekutuan. Tapi mana ada iwa mama iya ufai banwania lualan. Haiga bahi soleha. Haiga bahu pribadi. Haiga bajemaat Yohanes. Haiga baresor full baben kape baji sagur ulidah. So hau tuh ita irama ina ber lenayo salogo ita kualan. Menutup balik ia sama eler bakal Yesus Kristus mau maginia ya ita. Oh ita dunia lena be Sarah ena beiteto ke wa amatela. Berenatap renungkan wa amatela. Selama hidup ini dia sudah mati secara rohani. Dan ia sui ya mati secara jasmani. Lalu nalena famalalini era mesoya bapa auri megeno bernamate secara rohani mesoya bagulidano. Maka itu resui ite masuk ba amate siloai. Kalau tahu kali ya kematian rohani selama hidup di dunia ini. Ya. Berkematian rohani fagelo niwania ke
Lazaro fenano. Mau semoroi banai jimate, tapi lena saheta khenia baru ba mate. Ando iwa Yesu. He Lazaro falso. Me mau so Lazaro. Bayo mato, mi toto khenia baru ba amate ada. Mungkin atamu ya da mohanu-hanu niha, ibai-ibai kita, ihalo-halo wania. Mai dia magareja isuno lobalani, samatia iwa lobalani. Tapi secara rohani, amuata baba auri bakal keriso anda, lu nate faile baba aurinya. Rama ina itu dia mati rohani. Pulau da baji mahana, tenah sekedar ritual-ritual pamalu fasumangeta. Tengah ibadah bagareja. Ibadah itu seumur hidup, di mana dan kapan kita berada. Itu dia ibadah kepada Tuhan. Jadi nano saya mati rohaninya, ilubistanya ino telawa mamate bena magasane. Ya. Itaria kabarata ni hanalona itano ya padita. Kabarata ni hanalona lalau khania sebuah acara penguburan. Nah sebenarnya hanya Bapak Auri ane. Ya. So Janov meogaboni. Hana baga solewato niya. Iwa rasofuni hana. Iyo ba dania nama tendau hai ga sondau. Lawaknya haba sofu. Iyo baberme ya iya simatua, baber ya odanya salabe. Gaguso baga berania. Ya. Na pasangan da aga, Bapak Aurianda, ya iya baga belu ya baga belu. Jadi tatu nama mate daudania, lewatonia ga, tatu lewato banjinania. Rupanya ada ini orang gua nia, anak tabaga belu, anak tabaga belu. Posisi iramaina lemuguna tapikirkan hagai mai sadania ma mategu hamega kumate haiga datumana lau wai somana anda yunago hasini atau ulamano ya yunago gaso yunago sapere baru baba mate ma yunago iramas panekiri sodania naso juba pribadi. Mudah-mudahan lah terteder apa mee naginote ai falafemondi la befona. Tapi wa khada le menentukan. Hadiah bisa bahu amwata bagi note wa meno ikamu ia fa khada de malanya. So khania wa malalini era bagi note wa nanu mate dia dania fa amate mboto. No sudama na buli kolobalani baba ginoto dania pangabuli be cimendua Yesus Kristo ifuli maus pasodombua be maus pada ya sodombua be maus ando dania nata sofu haika sondo dania babe maus so haika boto si somoso hafe mauso baba mate tapi boto si soeheha fe mauso baba auri dani rumoda karomali maswana iramaina gasa-gasa ma auri baguli danade data beita auri baka Yesu ya masih ter-ter kujinuna teluna otu afele de luane so bua tedendrao mefa aurigu Yesu Kristo yawa barufa ihelido fatola meido bazorugo idana-dana tededa iramaina bedanya nama sofukada na irugi meinete bukau ni meboni haiga gemei haiga geso soni hayo ba lunana tat bayosui talia naha ande mehede dari ramaina ragu-ragu ita keselamatan dan mana iwamu pada ramali ada kuasa Yesus manusugi sinumate pertama
Mai susugi ita moroi baba amate berore. Mana masuk ita baba auri ade kenia. Adu soto isauri maliwaliwa. Soto isauri bertumbuh, berbuah. Ya. Melakukan aktivitas, melakukan kegiatan. Hadiah dikehendaki darumali baba aurida. Itu dia. Begitu mana mama aurida baka Yesus. Ba lu na hadui tanda-tanda banu auri baka Yesus. Maka lafalua jauh li do kheda murbay Yohanes. Action kasih. Ya. Usaha Bapak Guru Jemaat, dorongan dari Bapak Pendeta Jemaat dengan seluruh teman-teman terbukti manghe. So korsion menge Bapak Pendeta. Luar biasa. Tena akor jemaat korsion. Meusofu ke Bapak Amarosa, ada sokor jemaat. Yuti maluna beremu fuh nama Amos. Ya, no mendo fai gihona, lalu kandaga ibu Ina Nelis. Haga moi ke ibu, gumoi bersokor jemaat. Hah? Sokor jemaat. Ya iya, tahu aja mau cinote Bapak ama Erna. Mau jawab. Beruang, kedede gunaha komisi kaum bapak. Bermalah dona-dona murui ba. Siana ini sondeka. Kor komisi kaum bapak, kor komisi jemaat atau kor jemaat dan korsion. Itu luar biasa. Iramaina itulah perbuatan kita setelah kita mengalami kehidupan di dalam Kristus. Iraya kamuata ma'amate, lenai ibobo yang kamuata. Lawagane kema bandilo lebatode atela. Nawila malawa di kadaga atela. Lawago ya atela. Hai gagimoy bagatela. Rupanya dari kata siso baha balebate ada siso amatela. Ya. Amatela abau ogoro ita. Amatela silana eguna. Nichibo. Anda gi patelo memang oi mana bahasa asli. Hamala cibo jimate no mai. So pernah fikar yuk demia. Hana lawa la cibo. Lena kededera balaw la cibo. Ub ande waktu maga. Mamate mafakabi. Bahai ganda be bagatela. Hai ga habara la cibo hame ganda mu cibo. Ya. Baru silo naguna. Mena mana kotoran mo kuna. Mana laoli ni kotoran. Laoli kotoran gurifu. Laoli sampah sino obo to balipupu. Bani halawa amatela. Nanosae dani wanya megeno auri tabaka keriso lenai amuata jimate no mai no. Lenai obo la no mai. Lenai silena masilo balan. So barmigunda darua janofu. Bagaimana caranya? Apakah kita sempurna? Yang kedua, orang sudah mengalami hidup dalam dosa. Tetapi dia enak-enakan di sana, bahagia di sana. Ya, irama ina, dia ni wadar malumalan. Ya ita si soma khafif wa uri ono lumalan. Tapi lo nata ila dania nata ita. Orang bisa saja memberi namanya, memberi jabatannya, memberi pekerjaannya. Tapi he bisa dania anu irugi inoto wow. Asoni wania ita buah buada. No maso ita iramaina aroi sa ega muata sito ua. Tata halu ga muata ba auri andre sino behe da kesempatan loba lagi. Maka ane tarono sa oli dodo fetero isusugi doreka. Ya. Doreka sama salah sambanua sama lua amuata ba omasi mesoya baboto. Kira-kira tutuna la esi ya berbasohi ulaunia baji no aboto pada dunia pa omasi no walani ada.
ia da enggeui di faluada ia da enggeui nitu hugeuda gasa-gasa baleuna santarugi babandu wa mate ada di teh gelobalan babu kamu fauri si bohu bajurugo sino ibnaga heula si mane sinan badeuk no mau saja main sebuah heda banu main faigi banu alobalan edong alida no mau saja main sebuah heda banu main faigi banu alobalan sekali tu no mau saja main sebuah heda banu main faigi banu alobalan. Seorang nabi besar telah muncul di tengah-tengah dan Allah telah melawat umat. Datalau manada. Karmaliu nomo hede khema. Wafabele lo balani no fuli orifi wa orima pabali tanah khema. Ba fabuhu nasa khema ena fa ori ade pabali ukhtama bagi lente bana bulima bazi menua. Tulu soaya. Agai ni dodema ena tebo umi wa urima ade tanah fenau. Babu baloi fanga bulima. Ye baja masana bahe kita ne baba ngabulima bazi menua. Awo daro malima bakha mabada Yesu. Ya dulu no mafono do leo. No mafono do